cosas que no te han dicho de las placas oclusales y que tienes que saber. 1. Si las usas por un tiempo prolongado en tus pacientes van a desarrollar apnea del sueño. 2. Si sirven para aliviar el dolor agudo en un trastorno temporomandibular de larga data, crónico, y solamente se deben usar por 3 semanas. Y 3. No sirven para bruxismo. Está súper demostrado.